Góðan daginn. Ég heiti Kjartan Jónsson. Ég að bjóða mig fram í prófkjöri Pírata fyrir kosningar í Reykjavík. Ekki neitt ákveðið sæti. Ég vil tek því sæti sem að félaga mínir treysta mér til þess að taka í prófkjörinu. Ég búinn að vera í Píratum nánast frá upphafi. Ég hef verið í tekið þátt í öllum kosningum hinga til og ætla ekki að skorast undan núna í ár. Ég giftur og á fjögur börn. Ég starfa við íslensku kennslu og rek multikult í íslensku. Auk þess ég í meistaranámi heimspeki þessa dagana. Ég sat fyrir Pírata sem varamaður í fjölmenningaráði og í mannréttindaráði núna á liðinu kjörtímabili, auk þess að sitja í nefndum endurskoðun mannréttindastefnu Reykjavíkurborgar sem er mjög ánægjulegt starf og gefandi. Mínar áherslur í samræmi við það sem að ég starfa við. Ég að kenna útlendingum íslensku og ég hef áhuga að skapa hérna samfélag og borg sem að tekur vel á móti fólki sem kýsa að settast hér að og skapa góða umgjörð og taka vel á móti þeim. Ég hef áhuga að fylgja eftir þessu góða starfi sem að Píratar eru búnir að vinna í að auka gagnsæi og jafnræði í borginni. Takk fyrir.